Azul. Bonjour, salam. Waqila mazal ad yeḥmu lḥal ass-akini, tagnawt teṣfa, akka tettwalim. Aql-aɣ di temdint n Tizi Wezzu. Mazal ad yeḥmu lḥal ass-akini, wass n larebɛa, 19 yunyu 2023. Nniɣ-as ad wen-id-nefk kan le short akini n tṣebḥit. Daki, di tlemmast n temdint. Daki Sonelgaz. Voilà. Hata iruḥ-d yiwen daɣen ad d-ikcem i la vision. Yebɣa ad d-yeddu, ugadeɣ mbeɛd ad xedmen lmacakil. Ruḥ kan a rrbeḥ, ruḥ. Tanemmirt-nwen, bonne journée, ar tufat. Voilà.